Dychmygwch deithio drwy ddinas, chi sydd wedi helpu ei ffurfio. Drwy allforio eich cynnyrch i wledydd ar draws y byd. Chwilio am farchnadoedd sy'n fwy a hyd yn oed yn fwy addas ar gyfer eich syniadau. Wedi'r cyfan, mae'r byd yn lle mawr. Pam canolbwyntio ar ddim ond un farchnad, pam mae gennych chi filoedd o gwsmeriaid newydd yn aros i ddweud helo. Yn fawr neu'n fach, does dim gwahaniaeth. Os yw eich cynnyrch yn llwyddo yng Nghymru, gall lwyddo dramor hefyd. Drwy allforio, byddwch yn mynd i fyd newydd sbon, ac mae'r cyfan yn cychwyn gartref. Ffoniwch ni i gychwyn ar eich taith.